Karibu karibu ase oboremi bwe rituko ria rero ase erieta akorokwa Tatu Mathayo, nabarentire omoremi iga iga ase erieta tiachi gocha kwanza atotebi, alafu atworokie naki agokora oboremi bwaye iga. Omoremi karibu. Eh, karibu asante sana ase okong'a ribaga eri mbaerese oboremi bwane naki nkobokora iga iga, naende naki nkoragera buya, ne buna moroche omobere oyo one tochengiri na amatobari, igo ochengirwe na egento gekorokwa enduma ase omonwe bwa ekegusii. Enduma eye, ekero otagete konyesimeka ebe enene gose ebe enetu buna eye, okorema engoro ebuti eyemo, ebuti eyemo na eye eye, kwanyebeka ime ase engoro kwanyebekerera amaraba make igo in case embura keratwe amaraba naro oo akonyeticherera buya iga enduma yakong'a yakina. Moino iga iga eye bono na egesambo gie enduma kere egochaka nanyesibekire inse, etete egochi gokina ereng'ane enduma eye, omonto orusia obeka monwe. Omoremi bono nda ntete ndakoborie, chinduma echi iga, nchibwate chintetere chiria mwaerwa korwa iga aria ase abanagiri gacha moranyare gosimeka gose ase motumeke esambo buna eye? Yaya, tebwati ntetere gose embegu ende, embegu yaye neye, kigwanisi kwanyebutoire iga egepisi keria kiagochia igoro, Ase amato. Ee, ase amato naki kegotigara kwagetonga gochia engoro ime. Igo bono egepisi eke nabo ogogetumeka emiaka na emiaka na emiaka na emiaka. Egepisi eke nabo ogetumeka emiaka na emiaka na emiaka. Kogicha ogetigere emeri gose na etato iga ene, emeri eyio echi kong'usa amache, aiche gocha ase egento eke igoro, erinde enduma ebwate buya ebe omonto akoria. Bono chinduma echi iga ekero gwachiyire gwachirosirie buya iga, ekero kwarire, naki okoigwa nere tofauti ne chindagera chinde? Enduma eye, tiga mbatebi ase omonto ominto ontegererete bono iga, enduma eye ebwete omochere, enduma eye ebwete ritoke eri nkoigwa abanto bagoteba ng'a gusii na amatoke aro. Egento kende motagundweti gusii ntobwate endagera engiya, ekorokwa enduma. Igo oyominto enduma na egento gete kia maana sana kebwete omochere, eh. Igo bono kando na echinduma echi iga, nki naende osimegete iga oratotebie ng'a nosimegete? Kando ne chinduma, moroche echi ne chinsiaga nimbwate ching'ombe chiane, echi ngokama amabere nanywa, na ayande naoneria abanto. Moroche oronsiaga oro, oronsiaga ore naetwe embusuro korwa town iga aria, ngatebigwa na omoagriculture oyomo, ensiaga eye iga egokori buya, nosa korigereria ensiaga eye enorete, enorete buya pi, okobutorera egeture eke ekemo iga egetenge eke ekemo, eng'ombe ekoigota buya sana, eh. Kando ne chinsiaga echi iga, etype nere ororo eng'ago ye chinsiaga bono buna tobwate bono buna ritoke ekeganda, ritoke ria egesongo, chinsiaga chinde nchire etype yende? Chinsiaga ntobwate chinsiaga chitype ao ao. Bono buna ensiaga eye, eye neria ekorokwa ensiaga original, ensiaga original, eria ekogera eng'ombe yaria yatwara amabere amange, gwakama nonye naye kwegokeria egasi ya amagoko ago. Igo bono chinsiaga echi nachiria chinde nchiria chionchete mono mono got- ko- gotumekera ase chiombe chiao. Chinsiaga echi ase eng'encho nasometigwe obuya bwaye, naki chikogera nchianchete ting'ancheti nsiaga chinde chionsi gotatiga echi. Chinsiaga echi ne chingiya sana ase chiombe chiane ntugete omochie oria one ore rogoro iga aria, ngotira tore gochia ororo mboroki ninkorete oboremi bonde bwa esuguma iga abwo mpaka ching'ende ninsimegete, mpaka emete kera egento gionsi, eh. Igo oboremi obo bogokoreti buya. Oboremi oboremi obo bonkoreti buya buna inche mwanyabanto ngokora egasi y'amaboko ane buya sana, nagokire sana gocha mwane gontebia naki nkorete amang'ana are amaya, nagokire buya mono. Kando na oboremi egasi nere ene eyende naende ogokora iga aria iga egokoa akabesa kande gose na oboremi aye bweka. Inche timbwati gasi ende gotatiga egasi yane ya oboremi, Abana mono mbare mono oboremi bwane ne chinduma, na okorisia ching'ombe. Nobwate abana? Inche nokijana omoke sana, esukuru moiso onde nakora ngakora bado timbwati bana ase okondigereria kwane iga. Bana timbwati egasi eye nero ngokora iga, nanyora ebese nakora egasi ende eusikaine ase obogima bwane. Bono twarorire chinduma, twarorire chinsia, nki naende kende osimegete? Kende kiyo nsimegete korokini egento ndagotebi kia muhimu sana ase enduma eye, Enduma eye ekero otagete konyerosia ng'a otete ebe omososi okoria, gose ebe endagera ase eruga eria y'abagusii baito buna bagokwana, enduma eye okonyechecha buna egiasi, ekero kwanyechechire buna egiasi kwanyebutora chipiece chipiece kwabeka riko, kwanyekumeka. Buya tonyekumora yakwa embeo, kegwakwa embeo yakubire buna amarabwani. Korwa ochake korosia chinduma echi iga, nchera nere eyende orakarange buna orakarange ebiasi gose ogochitogotia buna rirabwani. Kogotaka nabo okonyebeka noeba na enyanya, nabo okonyebeka amaguta, yaani kulingana na ekewango kiabo naki otete endume anse. Lakini buna inche eki nakogotebia, endume eye teri gohitaji mafuta, tetageti nyanya, okoiyeka buna ere iga yoka egento gioka etagete na echumbi, amang'ana onsi are buya. Igo naende nosimegete kende iga toragende torarore ororo. Ninsimegete ebinto ebinge amatoke nimbwate aa, neba na emesi nataka gosimeka igo lakini tindanyora embegu eria engiya yanchete riraba riane igaa noroche buna rire rigiya. Togende abwo torarore amatoke aya. Emiogo eye nigo nanyesimegete omotienyi oeta, emiogo eye naende nyesigete iga ere emiya sana. Ase okonyiyeka na okoria ase omonto oria obwate chimboto chinene, nigo akoria chimboto chi chiasira. Ase omonto oria obwate enteng'e, nigo akoria enteng'e yasira okogoro kwabo okuya. Kando ne chi nekwenda ebi em chi ebi emiogo eye, Ninsimegete ching'ende chiane iga iga buya, noroche buna nchibegete elaini kwa straight line, nchibegete ching'ende ibere ibere. Ekemeri kende ege gekorokwa emboga, emboga eye iga ere engiya sana ase omonto oria otabwati amanyinga, iga akoria, amanyinga akora ki? Amente ase omobere oye. Igaa echi ne chisukuma nsimegete, na ebi ne ebitunguo bire ensa iga, echi ne chinsaga buna ogochirora nsa abwo igaa nokuna. Echi ne chinsaga. Amatoke aya naro agocha nkonya nonya egari nere egocha yarusia aya ere gochia Nairobi abanto baito banyora. Ebinto ebi bionsi buna mwabirorire korwa maate aria ase twachakete mpaka iga iga ase oboremi bwane bw'amatoke bwaikerete, eye nere egasi ngokora na ebi ne ebi endagera yane ekondageria, eh. Bono abanto baminto abanchwa, natebire mbuya mono nere natareire omo omoremi oyo iga, na ekijana eke ako insight baria bande batarachaka gokora egasi buna batabwati gasi, bakore egasi erinde baekonye. Amang'ana aya amasinini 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 ambaye abanto bagoteba bagokora batari kobakonya, oboremi mboro ororo, ebinto binde mbire ororo, abanto baminto tokonyane tokore oboremi botokonye. Gusii yaito na oboremi, asante sana.